Kua puta te whakatau a te mātanga tūpāpaku nā te kino o te marū o te roro o Hāwea Vercoe i mate ai ia. He mea haukerekere a Vercoe i waho i tētahi pāpara kauta i Whakatāne i te ata pongipongi o te Rātapu. Ā, nā te meke kotahi ka whara te roro, ka mate. Nō te rā nei ka kawea ake tōna tūpāpaku ki te Kura Kaupapa Māori o Rotoiti, otirā ki āna tauira, nāna nei i romiromi kia whawhai rātou mō tō rātou reo rangatira. He hokinga mai e kore e taea te matakite. He tumuaki nāna nei i whāngai i ana tauira ki te kaingākau i tēnei mea te mātauranga, i raro anō i ngā tikanga Māori me te reo Māori. Ia wiki ka whakapuakina e ia ōna whakaaro mō tēnei mea, mō tērā mea, ā, ana, ki ngā take katoa he whakaaro Māori ōna kei te whakaatungia ki te ao. He kura i hīkina mai e Te Hāwea Vercoe mai i te pouri o ngā pokepoke a te Manatū Mātauranga ki ngā taumata e kakama ai ngā hinengaro o ngā tauira. Heoi anō, i te rā nei, kua tau mai anō te kapua pouri. He tangata hanga reka, he tangata tino kata harikoa te āhua i ngā wā katoa. Ehara ko te ako tamariki anake te mahi a Te Hāwea Vercoe, engari ko te whakakorekore anō i ngā take tōrangapū i mau ai te ingoa kura ki runga i tō rātou pahi. Tangata kaha ki te whakaatu i tana ana whakaaro ki ngā ki ngā ui o te o te waiariki nei. Koinei tāku māharatanga. Kore nei wareware. Me tū i te tū o te ao Māori, te tū o te tū o ngā kuia o ngā koroua i te wā i a rātou, kāore i kō atu, kāore i kō mai. He maha ngā pōtae i mauhia e Te Hāwea Vercoe i tū atu i tērā o te tumuaki. He kaikaunihera mō te taiao o Te Waiariki, he mema mō te komiti o te Kaunihera o Rotorua, he kaitono tōrangapū mō Destiny. Kua ora anō tēnei kura. Nā tōna kaha, nā tōna aro, nā tana arahi i a Ngāti Pikiao. Ahakoa i roto i ngā piki me ngā heke o te mataora o te tangata, kāore e kore ko te wairua kua whakatōhia e te tumuaki ki roto i ana tauira, kia kaha te haere ki te kura me titiro whānui ki tēnei mea te mātauranga. Heta Gardner, Te Karere.